tui duah, tui tơña. Tui ayŏng anai lĕ, kơ ñu mă bruă kơ tơpul, kơ čung sai hăng tơlơi gêh găl, tơlơi phiăn mơnuih. Yua anŭn kâo kiăng tơña anai, kiăng. Yua kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta, tơlơi pơhiăp ƀing ñu tui duah, tui tơña anai lĕ, kâo kiăng tơña ih, ih khŏm pơblang kơ ană plơi pla ta, ană ruă ruê hăng tơlơi gêh găl. Yua anŭn mrô sa, kâo tơña ih anai. Pơ bruă tơ mă bruă hăng tơlơi anih văn phòng tơ mă bruă djru kơ mơnuih gêh găl, tơlơi tơnap tap Yuan pia tù nhân lương tâm. Hlâo dih arăng krư̆ laih tơ ñu. Ră anai arăng mă krư̆ dơ̆ng mơ̆n. Anŭn anai arăng ană ƀôn sang ta tŭ, ñu yua tŭ čang hmang. Kơ̆t mơ̆ tŭ yua tơgơ̆ lĕ, mơ̆ng anai pơ anăp. Tui ih ƀuh mơ̆ng anai pơ anăp. Anŭn ih ƀuh dăng. Snăn tơ anai. Jing snei. Anŭn yơh ñu pia. Ih pul hmei anai, jing dŏ mă bruă. Ñu pia, anak kơ Đêga, čư̆ čang tơgŭ kơ tơlơi kpă ênô. Ñu pia Montagnard Stand for Justice. Snăn. Kơ jing, jih kơ bruă anŭn, jih kơ tơlơi anŭn. Jing, ih pul kpă ênô anai. Sĕ si ih lač. Ti anôk ñu nao. Jing, djuai ana, anak Đêga ala tăp ih čang. Arăng dŏ ngă jhat, arăng dŏ krư̆ đăl. Leh, leh, wĭt leh, sa blư̆, lŏ dơ̆ng nao dua blư̆ dơ̆ng. Sĕ si ih pŭm pŭn yang, rơbŭng sĕ si. Snăn. Snăn jih dŏ anŭn. Hmei, ih pul hmei, ih pul liệt anai. Jih hră ĭt kơ đặc phái viên Liên Hiệp Quốc, ti mông ñu mă, leh ti mông ñu krư̆, boh sĭt nik, leh ti mông sang war ñu ba, msĕ snăn. Snăn hmei hưn hŏng kơbŭt čar gŭm. Leh si bước tiếp theo kơbŭt čar gŭm srăng mă bruă kơ pô ñu ngă jhat ƀai anŭn. Msĕ ñu lač, brei klei nge klei đăo, cộng sản lač. Brei lăn ala yua djuh mba leh. Ƀiădah jih dŏ anŭn. Ñu lač mơ̆ tŭ mă krư̆ ôh. Snăn, ƀiădah, ƀiădah drei ƀuh. Brư̆ hruê, brư̆ hruê kơ lu ñu mă krư̆, brư̆ hruê, brư̆ ñu ngă jhat ƀai. Kơ anak Đêga ala tăp ngư či čang drei. Brư̆ ñu krư̆ đăl. Ƀiădah ñu hưn hŏng kơbŭt čar gŭm. Ñu lač, hmei brei klei nge klei đăo leh, ñu lač. Hmei mơ̆ mă krư̆ sa čô mơnuih ôh. Ƀiădah, bi mrâo anai. Msĕ si dŏ ih lač. Đầu tiên hlei pô ñu mă, jing ih pŭm. Ƀuôn Yă mă ngem. Mơ̆ gơ̆ đuaĭ ti ala čar Thái Lan, nao ƀăng hŏng kơbŭt čar gŭm tơ anai ƀuh mă. Ung gơ̆ tơ dih arăng mă leh. Mă gơ̆ anŭn gơ̆ đuaĭ. Msĕ snăn. Tơdah mơ̆ mă wăt mơ̆ gơ̆ ñu krư̆ wăt mơ̆ gơ̆ mă. Ƀiădah anŭn hlei pô ñu krư̆, si ih vô anai gơ̆, năng tơ ƀuh msĕ snăn. Mă kuñ gơ̆, yŏng gơ̆ anŭn. Wĭt drei dơ̆ng lŏ nao dơ̆ng, drei jih lăm klei anŭn si ngă, anŭn kơbŭt čar gŭm dŏ tui lăng rơhing. Ƀu ñu lač mơ̆ ngă jhat ôh, mơ̆ krư̆ đăl ƀiădah tơ tlôn ñu mă. Anŭn, hŏng drei dưi ñu, hŏng kơbŭt čar gŭm, drei ƀuh, ñu mơ̆ srăng dưi ôh, đơ roh klin, Yuan klin, kơnuk kơna cộng sản Việt Nam, ngă jhat ƀai kơ drei, grăp mơnit mông, msĕ snăn. Dŏ anŭn jing drei ƀuh, jing brư̆ hruê, đi sô yô ƀai klei boh, klei jhat ƀai ñu, đĭ hrĕ kơ prŏng. Leh anŭn ti mông kơbŭt čar gŭm srăng ngă bruă hŏng ñu, chế tài ñu, leh si bruă, bước tiếp theo, mơ̆ dah cấm vận, mơ̆ dah dŏ anai dŏ dih, mơ̆ dah sử dụng vũ lực, tơ anŭn drei ƀuh. Yua ñu ngă, klei ngă cộng sản, ñu mơ̆ kơdŭn ôh, ñu mơ̆ mdei ôh, ñu lač jing. Kâo hmư̆ tơ ngă kâo, thà bắt nhầm còn hơn bỏ sót ñu lač. Ƀiădah, bi ñu lač hŏng drei ti ñu, bi ñu lač hŏng kơbŭt čar gŭm ñu mơ̆ ti ñu. Ñu lač, kơ kâo kâo hmư̆. Ih jing đối thủ kâo, kâo mplư ih miễn sao kâo mơ̆ djai snăn. Cộng sản ñu lač. Kâo yơh dŏ kâo đối thủ, kâo mơ̆ mơ̆ mnơ̆ng ngă ñu, kâo đăo. Ih ƀuh yơh. Đăo, đăo ñu pia dŏ, drei lač. Klei jăk ăt klei kpă ênô, đăo Tin Lành, đăo Cơ Đốc. Ƀiădah ñu lač kâo jing mơnuih soh jhat, mơnuih phản động, đến nỗi anŭn mă bruă ñu kăn brei, anŭn ñu kăn čang. Anŭn msĕ snăn. Snăn klei Yuan klin cộng sản, ngă jhat ƀai kơ djuai ana drei. Yua anŭn bơni ih lu, kơ abih bang ih hmâo lĕ glaĭ kơ ană ƀôn sang ta drei ih ƀuh leh, mĕt wa, ană tring ah. Tui, hăng pô ayŏng anai lĕ, ñu mă bruă ƀơ̆ng tơpul, hăng klei hăng gêh găl. Leh dơ̆ng kơ abih bang ră anai lĕ, yua dah mrô dua dơ̆ng, kâo kiăng tơña ih biă. Yua anŭn yơh ră anai ƀing tơpul dŏ čar anih, pơ čar tač rơngiao. Leh wăt anih ƀôn sang Đêga ta. Tơlơi čang rơmang. Tui đa lĕ tơpul anai, tơpă tơpul adih. Hiư̆m pă ană Đêga ta ñu čang rơmang mơ̆ng anai pơ anăp. Arăng mă bruă hăng tơlơi đaŏ hlâo hă, ƀôdah arăng mă bruă hăng tơlơi gêh găl tơlơi phiăn mơnuih hlâo. Tui ih nao mơ̆ čong sai leh, ih mơ̆ nao họp leh hlâo adih. Anŭn ih brơi kơ ană ƀôn sang drei thâo. Dŏ anŭn snei, tui si kâo tuôm thâo leh, tui si kâo tuôm ƀuh, tui si kâo tuôm găn. Dŏ anŭn snei. Drei ƀuh. Hlei pô ñu pia, kŏ rơbâo hlâo rơyap. Tuôn kơnuih ê đưm, pô čih čua, pô phŭn bruă anai. Drei ƀuh hlei pô. Jing ti krah ala dăp ngư, čư̆ čan msĕ si Yuan lač ti Dak Lak. Tỉnh Dak Lak. War Dak Lak. Hlei pô, ih ƀơ̆ng ih ñuôl. Mrô sa. Snăn, jing bruă anŭn. Ƀing anŭn lĕ pô tơpul anŭn jing ai Y Kơk Ksơr, thŭn 2001. Anŭn drei ƀuh snăn. Ƀing anai lĕ, jing lu soh sơưn, Yuan lač vân vân và vân vân. Snăn, drei mă bruă. Wăt ti ñu lĕ wăt drei. Hlei pô kŏ rơbâo hlâo rơyap, hlei pô ñu tal hlâo hĭn. Drei ƀuh. Pô anŭn yơh. Drei lui, hluai. Hlei drei hluai, drei hluai ñu pia. Pô djă akŏ, pô nao hlâo, pô dŏ ñu laĭ, Đêga laĭ, pô ơi khua păn akŏ, nao hlâo. Tơdah ti tluôn anŭn lĕ pô, jing Y Kơ Ksơr. Ƀiă ti tluôn lĕ ih ƀuh lĕ Y Kơ Ksơr ră anai thậm chí wơ̆t ană gơ̆ sa Y Thom ăt luč rai lĕ mơ̆n drơi mơ̆ thâo si tơlơi truh kơ ñu. Ƀiădah hlơi pô ti tluôn bruă anŭn tui si drơi hmư̆ ră anai hĭn. Tơdah laĭ Mă Čăm ăt jăk mơ̆n, djuai ania drơi mơ̆n. Tơdah laĭ Y Duen ăt jăk mơ̆n, djuai ania drơi mơ̆n. Jing brơi drơi nao sa pruih, ruih sa klông, brơi drơi nao sa pruih, ruih sa lan. Drơi nao sa pruih, ruih sa lan, nao sa pruih, ruih sa klông. Hlơi asăp đŏk ƀông, hlơi pô mtă, hlơi pô pơtô, hlơi pô mơtăn, hlơi pô Yuan lĕ kêu gọi. Dŏ phŭn bruă anŭn, hlơi pô ñu pia anŭn, msĕ si ai Min Khil. Pô anŭn yơh, drơi hlơi lăng kru jơ̆ng ñu anŭn. Drơi srăng tui. Leh phung kơbŭt čar gŭm, Yuan lĕ Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, arăng srăng tŭ ư, arăng srăng đru, yua yang ngă, dŏ ih lăng anai, pô anai mơ̆ng đưm leh, hla kơ ñu anai, pô anŭn ñu anai, snăn drơi srăng mâo klei dưi, leh arăng srăng đru drơi, msĕ snăn. Yua anŭn mơi kơ bơni kơ ih, ană tring plơi pla ta, tui ih hmâo giải đáp, yua boh hiăp Yuan giải đáp, ană Jrai, boh hiăp Jrai lĕ kơ lĕ tŭm, ayŏng adơi plơi pla dŏ čang rơmang, jing arăng yua hăng tơlơi geh găl tơlơi phiăn mơnuih lŏ. Yua anŭn anai met wa ah, kơ abih bang tui ih hmâo tơña kâo, leh anŭn kâo tui tơña bưp kơ ñu hrơi anai lĕ, jing kâo hŏk mơak kâo tŭm hmâo ƀiă mông, đôč kâo bưp ñu, ƀiă mă hmâo mông ôh, jing anai lĕ jing hrơi anai lĕ jing lơ 20, blan 2 thŭn 2022 anai. Yua anŭn mơi hŏk mơak mơi brơi mơ̆ng anai pơ anăp, či hmâo tơlơi pơhing lu lu dơ̆ng, hăng tơlơi pơhing kơ ană ƀôn sang ta. Đa đuaĭ tơpul anai, đa đuaĭ tơpul adih, abih bang bruă kiăng pơklaih kơ ană ƀôn sang ta sel. Yua anŭn ayŏng adơi ah, ƀing ih dŏ anih lŏn čar Việt Nam, mơi thâo tơ ih dŏ rŭng răng, mơi thâo tơ ih dŏ tơlơi tơnap tap, mơi thâo tơ ih ƀing Yuan rŏh ñu plư, plŏ ia drao, tơlơi kơmăn tŭ, lu mta lu triă ngă. Yua anŭn ră anai đa ƀôn sang ta anăm lĕ luh hăng tơlơi mơyang plư. Anŭn anai ñu lĕ bruă ayŏng adơi kơ mơi anai lĕ mơi dŏ pơ anih čar Thái Lan, đa dŏ čar Mi dih. Hiư̆m ñu lĕ kơ drơi, ñu lĕ kơ drơi lĕ phung, ñu lĕ phung kẻ xấu ñu lĕ. Ƀing tơlơi đaŏ, ƀu djơ̆ đaŏ kơ Ơi Adai ôh, đaŏ kơ lŏn ala. Ƀing Yuan, đa lĕ đaŏ ƀu, plơi pla đa, đa lĕ tơlơi luh tơlơi Yuan plư. Đa lĕ ƀu djơ̆ đaŏ Ơi Adai đa, đaŏ Đêga đa. Ƀu djơ̆ đa ta ƀu thâo pơblang tơlơi tơ Đêga lĕ jing tơlơi tlan tơ ñu. Yua anŭn anai, anŭn pơtơña ih sa lĕ lĕ dơ̆ng, dŏ sam ta, anŭn ta tlâo. Tơ ƀôn sang anih kơ huyện Ia Grai. Kơ mă bruă anai lĕ, mrô sa lĕ, ñu tơña, ayŏng adơi ta dŏ čar ñu dih. Leh dơ̆ng hơdră kơ Wiang Mơthom djă bruă, leh truh kơ ta ră anai, ta hmâo ruai anŭn hlâo. Anŭn hlâo ta anai, tui ih hmâo tlaih čun kiăng leh. Pơ hrơi anai mă mơni pơ anăp dơ̆ng. Anih ayŏng adơi ta dŏ tơnap tap. Hiư̆m pă ƀing dŏ lŏn čar Việt Nam dih đa dŏ gah tơpul Yuan, Yuan kiă kriê lĕ, ñu đaŏ kơ tơpul ñu. Đa lĕ đaŏ gah tơpul gah gum ană čư̆ anai, đa čư̆ lĕ jing Đêga ñu jing sa. Yua anŭn mơ̆ng anai pơ anăp tơlơi dŭng pha, ta pơkŏn, tơlơi rơngai hĭ lŏn ala. Pơ ƀing dŏ gah tơpul Yuan hiư̆m pă. Arăng mă bruă sa ri đơi, anăm brơi ih giải đáp kơ tơlơi anai. Dŏ anŭn snei. Tui si kâo thâo, tui si kâo ƀuh. Phung ñu pia ană čư̆ čhiăng êpul anai, ană čư̆ čhiăng. Gŭ kơ tơlơi pă anŭn. Ñu đaŏ, ñu pia sẽ là Tin Lành thuần túy. Ñu đaŏ mâo dah truyền giảng phúc âm, mâo dah ñu đaŏ Mennonite. Jing lu tơlơi đaŏ mơkăn, lu snăk ưn Yuan lĕ vân vân và vân vân. Ƀiădah jih tơlơi anŭn. Si ngă, kơnhal tuč ñu pơ̆n, ñu anŭn, si tơlơi truh, tơlơi jing kơ ñu anŭn, jing snei. Tin Lành thuần túy tŭ mơ̆, ñu hơyuan tŭ mơ̆. Ƀiădah, pô anŭn, tơlơi đaŏ anŭn, ñu kâo tơlơi êngiê, ñu čang đaŏ khua jăn ñu, jing mâo hmâo pô dưi kăm khă ôh. Kơbŭt čar gŭm lač leh, jing 160 boh čar, tŭ ư kơ tơlơi êngiê tơlơi đaŏ tar rŏng lŏn. Mâo hmâo pô, sa boh čar, mâo dah sa čô mơnuih dưi kăm khă tơlơi đaŏ ôh, ya tơlơi čang đaŏ. Ih ƀuh mơ̆. Msĕ snăn. Phúc âm tŭ, Mennonite tŭ, thuần túy tŭ, ƀiădah thâo tui si ngă. Khă pô anŭn, ñu čang tơlơi đaŏ ñu, či nao jăn păn ñu, ñu pia msĕ si dŏ Hội Thánh Tư Gia Độc Lập, jing kơbŭt čar gŭm tŭ ư, mâo hmâo ăl kơ ñu ôh. Anŭn msĕ snăn, snăn dŏ anŭn, tơlơi đaŏ anŭn. Bơni ih lu. Yua anŭn tơlơi anai met wa ah, ih hmư̆ leh tui ayŏng than anai ñu ră ruai ñu hmâo găn lu mta hăng tơlơi hriăm, leh hriăm, leh dơ̆ng tơlơi phiăn. Ñu ƀuh, yua anŭn kâo tơña, tơlơi pơhiăp anŭn biă mă ñu kâo pơdŏng đĭ, kâo ră ruai kơ pô, samơ̆ kâo ka pơdŏng nŭm ôh. Yua anŭn kâo kiăng tơña ñu anai, kơ ñu pơdah brơi kơ ană ƀôn sang drơi thâo. Leh dơ̆ng mrô sa, mrô pă, đôč mrô pă yơh, ană ƀôn sang plơi pla, tui duah, tui tơña kơ kâo. Anŭn anai ră anai ta dŏ hăng Yuan, Yuan kiă kriê anai yơh. Yuan Bắc ta dŏ hmâo mơ̆, pă Tây Nguyên Yuan Nam lu mơ̆, dŏ lu pŭk hăng ta. Anŭn anai ñu lĕ anai. Tơlơi rơngai ta gih kơdih anai hiư̆m pă Yuan ñu dŏ hăng ta hă, ƀôdah Yuan ñu glĕ plơi pla kơ ñu dih. Tơlơi anai kiăng ih lĕ hiư̆m pă lĕ. Tal pă. Dŏ anŭn snei. Tui si kâo thâo. Laih anŭn tui si kâo ƀuh. Kơnuk kơna Yuăn klin rông ba drei, ñu pia ƀu hmâo mơtam đơr ôh. Msĕ si Êđê drei tui. Drei iâu amĭ kơ mja ama kơ êmông. Ñu rông ih jai, ñu ƀơ̆ng ih jai, ñu kơčao ih jai, ñu čăt ih jai. Ví dụ anŭn snei. Jing drei ƀuh msĕ si dŏ ti rŏng lăn. Tơdah drei hmâo tơlơi êngiê, drei ƀuh msĕ si kâo ƀu hmâo, ƀiă msĕ snei. Tơdah ih dưm war anŭn jing war êmô, ƀiădah ih dưm êman bĭt anŭn, si ñu srăng jing. Êman, ñu srăng juă jih êmô. Tơdah ih dưm ŭn, ñu srăng juă ŭn ih. Tơdah ih dưm bê, ñu srăng juă bê ih. Djŏp dŏ ih dưm ñu juă jih, jing ñu dưm mjeh êman. Mjeh êman, srăng krư̆ ñu hlăm war êman. Mjeh hlô, srăng krư̆ ñu hlăm war hlô. Mjeh êmông, srăng krư̆ ñu hlăm war êmông. Snăn kơh ñu ƀu hmâo juă ôh. Tơdah ih dưm êman, hŏng hlô mnơ̆ng, hŏng pai mja ñu srăng juă jih djai jih. Snăn mơh, anak Đêga ala dăp ngư čư̆ čhiăng drei. Msĕ snăn. Ƀiădah ƀing kâo dê rơhĭn, kâo ƀuh, kâo akâo kơ Cộng sản Việt Nam. Čang ƀing đơ, mtăp, Yuăn hmâo tơlơi êngiê tơlơi đaŏ, Êđê hmâo tơlơi êngiê tơlơi đaŏ. Yuăn dưi mă bruă hlăm cơ quan ban ngành, Êđê dưi mă hlăm cơ quan ban ngành. Kâo ƀuh msĕ si thậm chí kâo jing ai ê drao, anai ê drao. Kâo nao mă bruă hăng ñu. Ka hmâo thŭn ôh, sa thŭn đôč, ñu suôt yơh. Ñu ƀu brei lương, brei anŭn ôh. Ih, kẻ phản động ñu laĭ. Ñu čang ôh. Cấp cứu nhi bệnh viện đa khoa tỉnh Đắk Lắk kâo mă ñu čang ñu suôt. Ƀuh msĕ snăn. Anŭn drei ƀuh anŭn, ƀu hmâo mtăp mđơr ôh. Ƀing drei čang, ƀu hmâo čang tlưh kơnuk kơna Yuăn ôh. Ƀu hmâo čang bi rai Yuăn ôh. Drei čang mtăp mđơr, tơlơi drei kâo. Msĕ snăn. Ƀing tơdah ih laĭ drei msĕ si. Kâo laĭ kơ mnuih ƀiă. Ih dưm êman. Hŏng ŭn ih, hŏng mnŭ, hŏng anŭn ñu srăng juă jih, snăn êman, mjeh êman, ñu dôk hjăn êman. Ŭn ñu dôk hjăn ŭn, êmô ñu dôk hjăn êmô, snăn kơh ñu ƀu hmâo juă. Yom, mĭ ma yom tơ kơ djuai, snăn tơ anŭn kâo.